Deus tu, quis es? Furcifer, quid pro horreum facis? Hunc agnosco, explorator Britannicus es, quem saepe prope castra conspexi. Quomodo eum capisti? Cur in castra venisti? Ego sum Vercobrix, filius principis Decii Anglorum. Filius principis Decii Anglorum? Lapidantissime te video, nos te diu quaerimus, cellamque optimam tibi in carcere paravimus. Heus, Drithio, tu et Modestus constitite carcer. Eheu. Movē! Modestus, nos oportet custodio carcer. Unus do etiam omnis hic. Num cellum intrare times? Vinctus est filius principis Decii Anglorum. Te laedere non potest. Caudex, principis filium non timeo, constitu quo te exspectabam, volo te mihi porta aperire. Obscura est cella, fore mihi lucernam. Strithio, Strithio, claude portam cellae, nobis nesci est summa cum diligentia Vercobrim custodire etiam arenae. Modeste, quam pallidus es! Num captivum times? Minime pallidus sum quod non senavi. Visne me ad cullinum ire et tibi senem ferre. Optimum consilium est, tu tamen hic mane, melius est mihi ipse ad cullinum ire, quod quoquest decem denarios mihi debet. Non tu, Strithio. Strithio, Strithio, dicto ad me. Modestus. Nos etiam. Advenite Modestum Strithiumque. Castra Romano opriguerint et horreo incenderint. Ego potius carcer sum hic, ego etiam solesam. Strithio, offert amicus alum et me vicum solitarium, offert cenam et vinum, rem solesam me. Facies incenderint, adiro horreo. Modestus, quia tu subvenite, in pugno tu promotus, ad carcer te praefectus.